An ran helh ber chu number 2 hi a ni. Number 2 ah hianin Kawl tawng takin let the lungcha tia hemi up reward reng reng hi chu duh duh zawnga koih her theih thil tam tak a awm a. Helai ah Brigade 4 chu Tamamu Kutawin Khaya mi tih lai hi an lehlin dan a tam khawp mai a, khalai tak kha an kut hnuaia awm tur angin thlilut vek, anmahni thu thua awm tura thlilut ah mit kuah a, khalai kha a dik tawk lo a ni tih kha ka sawi fiah duh a. Tawin Khandi, Tawin Khaya mi tih chu Thil engkimah anmahni nena thawk tlang leh min hriatpui a ni tihna ang chauh a nia. Tehkhin nana sorkar hmasa Chinpi ne Wanji Chauh Di, Pi Thawng Su Wanji Chauh Ku Tawan Khan Di, Tawan Khan Ya Mi tih a ni a. Pi Thawng Su Wanji khan Chinpi ne a ro a rel vek ang tihna ni chuang lova a chungah leh amah a rorelna hriatpuitu an awm a ni tihna chauh a ni. Tunah CNA CNF Brigade 4 hian he rih administration hi a duh duhna control ang, a kut hnuaiah ama thu thun a enkawl ang tihna a ni lo. Chutiang zawng chu a kawk lo a ni tih hi tukin zingah ka sawi duh a. Kan thil tih apiang engkim min hriatpui ang. He administration chungchangah harsatna leh eng emaw a awm a, tu in emaw min rawn tibuai a nih chuan mawhphurhna min laksak ang, min tihpui ang tihna ang lek cho a ni. A chhan chu Lungcheui leh Kakuai kha anmahni mawhphurhna. Tunah revolution zawh hma chuan security leh defence kha kan sipaite mawhphurhna a ni. Tunah security leh defence kan tih theih loh chuan Okchoyi leh thil dang zawng zawng kha pingai chiam mai engmah tih theih loh. Tun tumah run kan tawk a, kan indang zo lo a, kan sipaite pawh an hnung tawlh a. Khatiang a nih chuan khawiah nge Okchoyi pingai chiam mai kan kalpui ang? Venhim kan ngai. Min venhimna hnuaiah, kan sipaite venhimna hnuaiah khang zawng zawng kha a kal dawn a ni tihna chauh a ni. Chutah min venghim theitu tur atan Brigade 4 hnenah kan harsatna engkim kan thlen zel tur a ni tihna a ni. A Singkhaia mi report regular takin report an pe thin tur a ni tih te pawh min venghimtu tura kan dah te hnenah kan harsatna leh kan pawimawh kan thil tih tur te kan hmalakna te report kan pek loin engtin min venhim thei ang? Chu chu ni a sawi tum chu. An kut hnuaiah kan ti lut vek anga an duh dun kan awm ang tihna ni lo. Min hriatpui vek ang. Min hriatpui turin report kan pe zel ang Brigade 4 ah. Kan harsatna zawng zawng tute in emaw he Rihkhawpui kan awpna leh kan hmalakna kawng chi hrang hrang department leh secretariat hmalakna tam tak kan nei. Chung zawng zawngah kan harsatna min ran tibuaitu apiang te kha Brigade 4 ah kan hrilh anga Brigade 4 in sipai chakna hmangin min chinfel sak thei. Chumi atan chuan report kan pe zel dawn a ni. Hi hnai sui nui a mi kan sawi ho ang engtin nge he harsatna leh buaina hi kan tih ang tih kha a ni. Chuvangin khami in a kawh tum tam ber chu Hualngo ram administration rawn tibuaitu chu CNA, CNF rawn tibuai nen a intluk tlang a ni tihna lantirna chauh a ni. A hma pawh kan lo kalpui tawh dan tho a ni. A hma pawhin public meeting emaw eng emaw kan tih dawnin Brigade 4 ah report kan pe kan sawm. Thil rawn sawi thei ang em? In lo kal thei ang em? Chutiang thil kan ti dawn kan ti a kan sawm. Min hriatpui a chang leh an Brigade 4 tat maha hmu lo kal a thu rawn sawi ve. Chung chu hei hi thil thar pakhat mah awm lo. Tuten emaw lobby ah a ni lo zawngin an letling a, min iksik tuten a ni lo zawngin mipui an fuih pawrh a, pawi khawp mai.